Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal nɛy ti naath diaal, cɛ in diaal ner kɛ malɛ mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal ɛ guiy yɛn ɛ thi̱n. Ner yɛ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ yɔm ladä pi Sunday kä nɛy diaal ɛ ca cäŋ ɛmɛ ca cop ɛ kɛn kä malɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä pay in diɔ̱k päthni. Lo̱c kɔn tɛth kɛ canɛ pay diɔ̱k canɛ jɛ cop. Ci kɔn cäŋ kä kɛl kä pay in diɔ̱k päthni canɛ jɛ cop kɛ mal. Nɛy diaal kɔn ci kuäärä Kuoth kɛ nööŋ rɛy cäŋ ɛmɛ tin ci yiëëkiɛn cop cäŋ ɛmɛn walɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä cɛ Kuoth Nhial ca liak kɛ kui̱ tëkädun kä jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö happy new month and happy Sunday. Kä nɛy diaal in kɔn ca cäŋ ɛmɛ ca cop ɛ kɛn. Ɣän bä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö tëë kä update ti bä ka̱m kɔn ci social media cɛ riɛɛr kɛ gua̱a̱th wäärun kä ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn bä cikɛ duäc ti go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee nɛy bɛ raar kɛ jɔwdun yɛn nɛy ti naath. Kɛ ta̱a̱ nan ɛ lät kɛ nɛ kɔn bä bɛ raar kɛ ɣöö bä yɛ ka̱m update kɛ tin kɔn in ca lat ciɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn in cia nɛ rɛy dhɔaaran. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ka̱n ŋa̱t ɛ ka̱n lɛl ciɛ ka̱n ben kä information go̱o̱r ɔ bä la̱r kɔn. Ɛ ɣöö nɛy tin kɔn ciɛ, nɛy tëë kɔn tëë cä lar yɛ cäŋɛ dan group of five people tëë kɔn tëë ca lat ɛ dan ca lat ɛ kɛn. Ci kɛn message diɛn ci kɛn ɛ fulfill ciɛ ca min an ɛ lat kɛ kɛn ca luäŋ kɛ lätni. Ram mi ci message ɛmɛ ciɛ luäŋ, kɛ mi liŋ ɛ jɛ kɛ kɔn ni nɛ da̱rɛ wä tëë kɔn ɛ ci wä jɔw mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn ci nyin kiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ dhieec ci nyin kiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ba luäŋ ni nɛ kɔn piny. Ci kɛn kɛ ŋun. Ɣän bä ben kä information i̱ go̱o̱rä wä bä lar kɔn ce̱tkɛ min cia nɛn ɣöö cä dip dhɔaaran kä Mayom County, ca play. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal kɔ jɛn bi na bikɛ tekɛ li̱eŋ kä jɛn a liep yɛn a yɛn a iti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɔwä mɛ bek kä ŋäraar a ba raar kɛ jɔwä mɔ mɛn dan. Ce̱tkɛ mi ŋä yɛn diaal ɛ guan ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ läri mi cikɛ nan kɛ internet ciɛ dɔ̱ŋ cikɛ riil guan tekɛ thi̱n la ka̱m kɛ kɔn message kɛn ba kɔn jiɔ wiaa lar a jɛ na ba raar kɛ jɔwä mi ca ŋun ɛ muktäb läri. Ba raar kä jɔw mi ca ŋun ɛ muktäb läri kɛ duŋ köör nan a tuɔɔk dhɔr mi cɔal kä Abiemnɔm. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ tɛk ti ba bä lɛy rɛydiɛn ti bia tekɛ li̱eŋ thi̱n liɛ nɛy ti naath. Kɛ ɣöö ti kɔn lat kärɔ̱ ɛ wi̱i̱ kä South Sudan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ moment ciɛ nɛy ti kɔn kut te kɛl kä ay ɣöö kɛ kɔn nɛy ti jɛ rɛy thukä kä jäl kɔn rɛy kä mi cɔal i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ni ɣöö mi tɛɛkä mi ca latdɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱thdɛ ba la guäthdɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ liɛŋ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ canɛ liɛŋ thi̱n ɛn ɣöö ci youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ youth Mayom County cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Abiemnɔm. Kɛn cikɛ wä ca Abiemnɔm ca guilɛ kɛn rɔn wani yes. Bi nɛ lar yes kɔn ɛ kɔn ɛ jɛ kä muktäb läri. Ɛn ɣöö jɛn yes cikɛ jiɛn kɛn youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ youth Mayom. Kä kɛn cikɛ jɛ i̱ baŋ a kuec kɛ kɛ ɛ kumɛ ɣöö bikɛ jiɛn. A ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn cäŋ ɛ dan. Yɛn ɛ tin kɔn te li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kä go̱rɛ wä bia tekɛ li̱ŋ tin ko̱ derɛ liep dɔ̱ŋ dee lam Puɔl Gabriel derɛ bä raar. Jiɔ yɛ wä thilɛ warɛgak bä bä raar kä muktäb dan. An ci wä ji̱ Mayom mi cikɛ ji̱ ay ɣöö kɛn kɛ ji̱ ay ɣöö duŋdɛ wä jɛn ko̱r ɛmɛ tɛkɛ dääk kɛ ko̱r ti kɔn la kɔn ka tɛɛr. A jɛn kualɛ go̱r ko̱n ɛmɛ ko̱r cuŋä min tɛɛr kɛ youth tin kɔn cɔal kɛ youth Mayom. A jɛn kunɛ yɛ lɛ go̱r ɛ wä jɛn ba bɛ lar yɛ. Youth Mayom tɛkɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä ca kumɛ min cɔal kɛ kumɛ South Sudan ca ɣɔ̱ na kɛn. Kɛ mëë ca lat dɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ mëë ca lat dɛ governor. Dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Commissioner dhɔaar diɛn nɛ dan nɛ ci mëë dan ciɛ lat. Ci kɛn warɛgak ka̱m raar kä cikɛ bä raar kɛ jɔw. Nɛni ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Ci kɛn kumɛ jiök ɣöö nɛ kɔ tëë kɔn tëë ca naŋ i̱ wa yiɛn kä ca naŋ. Go̱r nɛ justice ciɛ go̱r nɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi na ruac kɛ kui̱ cuŋä nɛ ti ca na baŋ kɔn nɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn na̱k kɛ kä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wan. Ruac ɛmɔ ca nɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ci youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom cikɛ bä raar kɛ jɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛ ɣöö jɛn ci kɛn nɛy tëë kɔn nɛ na̱k kɛ naath kɛn ci kɛn kɛ ka̱m jɔw. Ko̱r ɛ walɛ mɛmɛ ku tuɔɔk ɛ min ku ben ɛ ŋäraar kä jiön ɛ yɛ ɣöö thilɛ warɛgak bä raar kä muktäb dan in di̱i̱t ku la muktäb ay ɣöö. Kä jɛn ɛ kualɛ jɛn ɛ ŋä ɣöö bä bɛ ruac thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r youth tin kɔn cɔal kɛ youth Mayom te ca nɛ kɛn a baŋ. Nɛy tëë kɔn tëë ca na baŋ ci youth Mayom cikɛ jiɛɛn wa wäl mɔ nɛnɛ ni kiɛn tëë kɔn tëë ca wä na baŋ. Dhɔr mi cɔal kä Abiemnɔm ca wä guil kɛn. Mun ni ɣöö jɛn mi lar kä jɛ kä kua jɛ report ɛ täämɛ i̱ ko̱r ɛmɛ i̱ ko̱r ay ɣöö thilɛ ay ɣöö mi ci ni kuëër. Youth Mayom ciɛ White Army min te kä Mayom kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ay ɣöö. Mi tëëkɛ ay ɣöö bi kuëër kä bɛ wä kuëër ni kɛ jɔak. Ɛ jɔw wee dan ɛ ca lat ɛ gaat. Ɛ jɔw wee dan ɛ ca lat ɛ citizen South Sudan tëë kɔn ɛ ca na baŋ. Ɛ jɛn ɛ tekɛ respond ɛ walɛ mɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ youth Mayom. Ba raar kɛ ɣöö kɛn ci kɛn report i̱ ci ay ɣöö cɛ ben cɛ naath cɛ kɛ wä na piny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. No. Thilɛ ay ɣöö mi ci ni cop kä Mayom County. A jɛn a kualɛ jiön a yɛ ɣöö thilɛ warɛgak mi bɛ raar kä muktäb dan i̱ di̱i̱t. Thilɛ Mayom, thilɛ ay ɣöö mi ci ni wä, ɛ ko̱r youth tin kɔn cɔal kɛ White Army. Kɛ White Army ciɛ dee in bo̱r ji̱ Mayom tëë ca nɛɛkiɛn ca kɛ na baŋ. Kä ruac mi ca lat ɛ kɛn ci kɛn ji̱ kumɛ jiök kɔn go̱r nɛ yɛ ɣöö jɛn ba nɛɛkɔ tɔ̱tɔ̱. Riet ɛn nak kɛ ni kɛ ba lat. But cɛ kään thilɛ kɛ respond. Ɛn walɛ mi cikɛ ku jiɛɛn kä cikɛ ku wä gua̱a̱rdan ɛ ca nɛ kɛn ca nɛ thi̱n nɔm derɛ lɛ la duer nɛn ti ca ruac ca lat ɛ kɛn. Mur ni ɣöö jɛn ɛ ko̱r cuŋä kä nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ dhɔaar. Jiök ɛ yiëë ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a ca bi naŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan lat kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö ci ɣac ɣöö bi cop, ciɛ ɣöö ci ɣac ɣöö bi kueer. Duundɛ ɣöö thilɛ ɣac ɣöö mi ci ni jiɛɛn. Ɛn tämɛ jaa ci tuɔɔk ni ɣöö jɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ nöŋ kɛ damɛ. Min ca ku ka̱m ɣɔɔda kɛn ko̱r ruac mɛ mi ca lat. Duŋ mi kɛ citizen kä ŋäc kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat dhuaar ti kun a concern kɛ tëkdiɛn. Ciɛ dɔ̱ŋ dee feeling diɛn bɛ dee luɔth ciɛ dee respect ɛ kumɛ wei mi cɔl rɔ dee kumɛ wei. Kɛn pa̱nykiɛn ca dee lony ni dee ni ba kɛ jiö cɛ kɛ mi ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛ tämɛ ca Pul Ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔda. Ɛ ɣöö bɛ wä nyieny kɛ Mayom County. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an a banɛ kulɛ guiy na mɔ kɔn itin diaal kɔn ical kɛ ji̱ nath. Banɛ ku guiy in tämɛ kɔn in kɔn ical kɛ ji̱ nath kä banɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö kɛn iti ti kɛn iti wa guil nɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn iti kɔn dee ca na cikɛ jiɔ̱ɔ̱k kɛ naath. Kä kɛn pa̱nykiɛn kän kɛn a kän ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn a bikɛ jiɛɛn ala nɛy ti thil luth cikɛ jiɛɛn. Ala nɛy ti kɛn pa̱nykiɛn ca ciaŋ cop ca nyuɔth a kɛn kɛn nɛy ti kɔn ical kɛ ji̱ Mayom County. Ca ciaŋ cop ca nyuɔth ɛ kɛn. Cikɛ rɔ jɔli kɛ bä raar mëë ca nɛɛkiɛn ca känä kän kɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä ca na ka̱m warning ɛ kɛn. Duŋ mi ɣöö kumɛ mi go̱o̱rä jɛ ɣöö kɛn citizen diaal ti la nyin South Sudan ba kä ka̱m tëkdiɛn mi cɔal ɣöö ba kä la ka̱m kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk today. Mi luni ɣöö kɛ ɣöö kɛn ca kɛ dhuat kä guɛy kɛ jɛ ɣöö jiök kɛ kuɛm a lɛl ma kuɛ a lɛl ci ji̱ na cikɛ jiɛɛn kä ca mɔ wä mɔ nɛnɛ nɛ kiɛn ca wä guilɛ kɛn. Mi luni ɣöö youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom County cikɛ jiɛɛn kä kɛn pa̱nykiɛn ca wä mɔ nɛnɛ na ca wä guilɛ kɛn. Jɛ ruac in lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn a ca ni report ɣöö tëëkɛ ɣac ɣöö mi ci ni wä thilɛ ɣac ɣöö mi ci kuɛɛr kä thilɛ ɣac ɣöö mi ci jiɛɛn mi ci ko̱r kap kä Abiemnɔm nɔ. Thilɛ ɣac ɣöö mi ci ni wä liɛŋ aŋä gɔaa kä a liɛŋ kɛ kɛn ji̱ South Sudan tin kɔn la kac kɛ ka̱cni kɛn. Ɛ do̱o̱p kɛ kui̱ kä ɣöö ci youth Mayom kɛn cikɛn request cop kä cɛ kɛn ka̱n kä respond. But cikɛ jiɛɛn pa̱nykiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö wa wä mɔni nɛnɛ wa guilɛ kɛn. Li̱eŋ ɛn tuɔɔn walɛ dhɔr mi cɔal kä Abiemnɔm ciɛ mɛ latkɛ ɛ jiäk luaac kä gaat Mayom tin kɔn cɔal kɛ youth. Ɛ jɛ ruac nan go̱o̱r a ba la̱r yɛn amɔ yɛn social media kä jɔmɔ ba raar kä muktab läri. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba bɛ la̱r yɛ kɛ ɣöö dee yɛn ɛ guic ɛ ɣöö ŋu mi derɛ kään thilɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö thilɛ kɛ respond. Ba raar kɛ jɔw a i̱ ɣöö ciɛ ba raar kɛ jɔw mɔ mɛnɛ dan ɣöö ɛ respond ɛ kamɛ yɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn ba kɛ guɛy lɛ. Min ba la̱r yɛ gɔaa ɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ciɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ Mayom tɛkɛ ɣac ɣöö. Ba kɛ guɛy lɛɛr ma bä Pul Ja̱ŋ bɛ ben ɔ kɛ ɣɔɔdan nan ca lɛl ɛ kɛn ba cuɔ̱ŋ ɣac gɔaa ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn gua̱l kɛn ɛ kɛ go̱r kɛn ɛ ɣac ɣöö kɛn. Ba kɛ guɛy lɛɛr kɛn youth Mayom ka̱n kä päl. Duŋdɛ ɣöö mɛ tuɔɔn tämɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ te thi̱n ɔn tämɛ kän ŋuɔk kɛ youth. Ŋuɔk dee la ɣöö kän ɣac ɣöö kän ɛ respond. But bɛ respond anytime soon mɛ wä kɛ wä ben la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. A ba go̱r jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba naath ba kɛ lät kä mi jiö ciɛ kɛ mɛ ca naath ca kän a baŋ ɛ kɛn. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö kɔn tɛɛr kɔn mal kä tɛɛr kɔn cuɔ̱ŋ naath. Kɛ nɛy tëë kɔn nɛy ci li̱w kɛ nɛy ti kɔn go̱ tin tɛɛr kɔn cuɔ̱ŋ yɛn kɛɛl kɛ gaat kɔn kɔn diaal ca ni gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱rä ba la̱r yɛ kä jɛn jɔw bäk raar kä muktab dan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia liep kä ɣöö dee warɛgak derɛ ba raar kä dee ri̱wdun ɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ ca min te kä Mayom ɛ ka̱n ɛnɛ naath ɛ guiy. Ja guiy ɣac ɣöö kɛɛliw gua̱n diaal kɔn ɛ tɛɛ thi̱n. Pul Ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔdan tämɛ canɛ jɛ ŋa̱c ce̱tkɛ min cia liŋ mi naan kä gatdan ciɛ kä däman naan kä Gatluak ɛ thuɔ̱ɔ̱m mi naan ca lat Gatluak. Ca ka̱m ɣɔɔda ca jiɔ ji̱n bi jiɛɛn lakin ca ŋa̱c bä muktab a i̱ ɣöö ɛn ɣöö Pul Ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔda. Ma bikɛ ku jiɛɛn ɔ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba youth Mayom ti tɛɛr kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ba kuun nä. Ɣän cɛ kua̱ŋ gua̱a̱th ɛn ɛmɔ. Mɛ luni ɣöö mi tëëkɛ ɣac ɣöö bi kuäär bi ɣac ɣöö cu kuäär. Mi tëëkɛ ɣac ɣöö bi kuäär bi ɣac ɣöö cu kuäär. Ɛ credit ɛn an ca lat ɛ gaat ciɛ duer ɛn an min ca lat ɛ kɛn ji̱ kumɛ. A ca ni lat ɛ kɛn ɛ ɣac ɣöö a ca ni lat ɛ kɛn ɛ ɣac ɣöö ɛ duer ɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn. Mëë ca naath bɛ pär kɛ mi naŋ kɛ kɛ i̱ wakä na kä thiec jiɛn kä cua kɛ na kɛn ji̱ naath puɔ̱nykiɛn ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci jiɛɛn. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn an ɛ go̱o̱r wa ba la̱r yɛ ɛ jɛn an ɛ ba la̱r yɛ. Kɛ youth Mayom County tin kɔn te ko̱r kɛ naath kɛ ko̱r i̱ ci miɛc ni mɛ wa̱r ɛmani ɛn tämɛ. Ja thi̱n ŋot ɛ yɛt. Ja thi̱n ŋot ɛ yɛt. Kä Mayom County mi wokɛ wä ben ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Pul Ja̱ŋ mi wee ben ba support. Yes, ba support. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ di ca cuɔ̱ɔ̱ŋ ca go̱rä kɛn kä kumɛ ba support. Lakin ŋot ɛ yɛt thilɛ nɛy ti ci ni kuäär. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba la̱r kɔn kä jɛn jɔw ca ŋä jakä jɛ muktab dan ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n kuɛ cia kä jɛn bɛ a cup kä nɛ kɔn diaal. Go̱o̱r jɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n but wäŋ diaal ka thi̱n gua̱thni diaal a kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ youth Mayom. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ youth Mayom County. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kɛ. An mi lät yɛn a kä Abiemnɔm jɔc jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun kɛ yɛn naath. Ci lɔc na tɛth kɛ yɛ. As a nɛy tin caap tin kɔn in ciaŋ kɛ jiäk ɛ kumɛ mi jiääk, kumɛ mi ci pëël, kumɛ mi te tut kɛw thi̱n kɛnɛ gaat min cuëël. Kumɛ min jiääk nan te kä Jubɛ. Min te gaat Bul ti mi̱eth rɛydɛ. Min te mi̱eth Bul rɛydɛ. Ca gaat Mayom County ti la caap tin ŋa̱c kɛ kɛ kɛn wä kɛ Nuääri. Ca kä jɔr naath ɛ kɛn. A naath ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Gaat Mayom naath ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cuŋ do̱run kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. So jɛn jɔwä bɛ ŋa̱ raar nɔmɔ kä go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn a jɛ ruac ca ŋa̱ jakä jɛ ɛ ji̱ läri ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti bä bä raar kä maktab di̱i̱t kä warɛgak nan bia nɛn kä gatdan i̱ Lam Paul Gabriel ciɛ kä gatdan i̱ Cuɔl Duel. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti kɔn ti te piny. Ti kua kɔn la jiök kɛ kɛn ɣöö kɛn mi cikɛ thiɛ gua̱a̱th ba kɔn jiök wiaa raar kä ba wä la̱r na ba mi riaŋ dɔw jiök wä raar kä ba wä la̱r na ci jɔw mɛ ben kä maktabdan kɛ ba la̱r yɛ. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö kac kɛ kac ɛ kɛn kä jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ cä la̱r yɛ mɔ ba bɛ ley ni jɛ yɛ. Ɛn ba bɛ ley ni jɛ yɛ ɣöö ko̱r in tɛ̈r kɛ ɛ ko̱r gan tëë ca nak baŋ. Gaat tëë kɔn tëë ca nak baŋ gua̱a̱r nan ɛ tekɛ thi̱n kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn kɔn ca thiec today. Ca wä mɔnikiɛn wä yiɛc. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ den na ja̱ŋ kä bɛ kä kuɔ̱ny ni jɛn kä bɛ kɛn ca wä mɔnikiɛn guil kukɛ la gaat ca dap nɔn ciɛ kɛ gaat ka̱n dap. Kɛ gaat ca dap ciɛ kɛ gaat ka̱n dap mɛ luni ɣöö gaat Mayom County tëë kɔn ca kɛ dap ciɛ kɛ ja̱ŋ. Ca kɛ dap ciɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn an a lar yɛn ɛmɔ so bä rɔɔdä gaat raar cikɛ ruac mi di̱i̱t ni bä kuɛn kɛ yɛ ɛ jɛn information ɛ bek kä kɔn diaal kä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. An wäŋ diaal ka kä Mayom County. Wäŋ diaal ka kä Mayom County. Any step mi pul ja̱ŋ ɛ kuɛny. Any step mi pul ja̱ŋ ɛ kuɛny kɛnɛ kumɛ dɛ kɛɛl bä rɔɔdɛ nyɔt ɛn bi tiɛw kɛɛliw. Ben tiɛw kɛɛliw bä rɔɔdɛ nyɔt. Kɛn diaal ka cuŋä ka kä stand by duŋdɛ ɣöö jɛn banɛ ja̱rɛ cuŋä ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. Banɛ ja̱rɛ cuŋä ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. Bi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lät kä Mayom kä ruaadɛ ma bɛ tuɔɔn ɣöö kɛn bikɛ ben ɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ plan ŋäc kɔn diaalɛ mëëdan ca kɔn la̱r yɛ kä ca la̱r yɛ gatdan ɛ Gatluak. Ɛn ɣöö kɛn kɔn ca kɔn la̱th kä li̱th. Kɔn ca kɔn la̱th kä li̱th kɔn Nuääri. Ca kɔn la̱th kä li̱th. Ala ɣöö jɛn mëëdan ɛ cikɛ wä. Ro̱l Gaa-jiök ciɛ rɛy Ji̱käny. Mëë ca Ji̱käny ca dhɔriɛn ca dä. Cikɛ mëë la̱t kɛ kɛn ca la̱t ɛ kɛn. Ca wee guut ca ti. Ca wee cikɛ da̱n kɛ nɛy tɔ̱. Cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Pangak. Cikɛ jiɛn ala wä kɛn cikɛ wä kä Pangak. Ca lat diɛn dan a wala kä Pangak kä kɛn ca lat a kɛn cikɛ wä yiɛth. Cikɛ ben rɛy lɔɔkä. Ca mi lat kɛ kɛ rɛy lɔɔkä ci wä yiɛth. Next ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ɛ Mayom. A jɛn ku tekɛ nɛmɛ today. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ mɛ nak kɛn ɛ gaat tëë kɔn duŋ mi kɛn nɛy ti ca jɛ go̱o̱rɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn gua̱th ti kɔn ɛ guɛy kɛ kɛn ɛ ba ti te target yɛn thi̱n bi duundiɛn bɛ cop guäthdɛ. Duŋ Mayom ɛ cäŋ ɛ dan dee respond. Dee respond kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat Mayom County. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ruac kɛ ɣöö kɛn ba cuɔ̱ɔ̱ŋ ba la̱th guäthdɛ. Cikɛ ruac kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ la̱th guäthdɛ. Ji̱n ma cɔl ŋa idiot ɛ ciɛ ŋa idiot. Ɛ ji̱ la idiot. Ɛ ji̱ la idiot, okay. An platform ɛ ciɛ gua kuethä. Cu rɔ di nyɔk ɛ kueth. Mi wee wä tɛn ɛ ba ji̱ block, okay. Cu rɔ nyɔk ɛ kueth. Ɛ wec nɛn ti thia thia, ɛ wec nɛn ti wäth, kɔn kɛ kɔn nɛy ti wäth. Lɔni wee ci nɛy dual ciek kɛ ciek kɛ group dun. Mi ji̱n ciek ja̱a̱ni, ciɛ bi ji̱n nyɛ ja̱a̱ni. Okay, ciek ja̱a̱ni. Ci lar nɛmɛ. Ɛ ŋän ciek wuni, ma nɛy ni ŋämɛ, ŋän ciek wuni pa̱ny. Ɛ ŋän ciek wuni kä ŋän nyiman wuni. Okay. Cɛ dee mɛ kueth ciek kɛ buɔc mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Kän wec gua̱a̱r rɔɔdɛ wä kɛ jur ji̱ nɛ bɛ Sudan go̱r kɛ jɛ kɛ Nuäär. Kä mani tɛm bi bɛɛr cuɔ̱ŋ kɛ Nuäär. Liak a rɔɔdɛ kɛ ca ŋä dap wi̱i̱ mi bum. Thilɛ mi cia ni lɛl yet. Okay. Cu na wä nyɔk kɛ kuɛn wi̱i̱ na nyɔk kuɛn a ba i̱ woc kä group. So jɛ ruac nan lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na wec gua̱a̱r wanɛ kɛ wä nhiam kɛ la nan lɛt kɔnɛ kä waŋ nan däkɛl kɛ Mayom County. Ci plan diɛn cɛ pɛn guäthdɛ. An ma bɛ tuɔɔkɔ gua̱thni kɔn diaal ma bɛ tuɔɔkɔ. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ bikɛ wä kä Mayom ɛ bikɛ cop thi̱n. Ɛ bɛ kän ca rɔ̱diɛn luäk. Kɛ video ɛ dan ɛ ca thop ɛ ci gaat Mayom ɛ lat ɛn ɣöö kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ma näk nɛ kɔ da̱a̱r ɛ wä. Ma näk nɛ kɔ ma gua̱a̱ mi thilɛ mi ca lɛl ɛ kɛn. Go̱o̱r nɛy ɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn citizen. Kɔn kɛ kɔn citizen kä South Sudan cikɛ ben raar ca rɔ thiec. Ci kɛn kumɛ mi nan kɛ ɣöö jɛn cäŋ mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Cäŋ ni mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ku kɔn ɛ ɣɔn a kɔn ɛ ti diaal ɛ kɔn ɛ lätdɛ jiäk. Kɛ ɣöö bɛɛr South Sudan te wuk kädiɛn luth kɔn ɛ. Ci gaat Mayom cikɛ bä raar kɛ jɛn cäŋ ɛ dan kä jɛn puɔ̱nykɛn ka̱n kä loc. Jɛn ɛmɔ cikɛ pɛn guäthdɛ ma. So jɛ ruac nan bɛ ŋa̱ raar nɔmɔ bä rɔɔdɛ ku gaat raar Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. An a Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat Buli. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Abiɛmnɔm. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ gaat Buli. Gaat Buli ti Nuääri. Tin ca kɔa Buli, Buli, Buli jiɔ. Tin ca kɔa Buli jiɔ. Buli kɔn tin ca ŋuan ŋuan ni kɛn. Bi Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ.